Nos ta finalisando esey. Esey lo wordo finalisa pronto y tambe e reparticion cua ta cua ta e ministerionan cu Raiz ta haya y cua ta e ministerionan cu mep ta haya. Y ta y ta sigur si cu Raiz ta dos e ora ey? Den un reparticion asina nos ta yega na dos pa Raiz, si. Pero eseynan ta cosnan cu nos lo anuncia mas e siman kinan. Pa mi interes personal, ban pone komo politiko, ta hopi enfoká riba e parti ekonómiko di nos pais i mi ta kere ku nos mester rekuperashon ekonómiko, nos mester pusha nos ekonomia pa nos por resolvé tur e problemanan ku nos tin. So hopi di nan por wòrdu resolví si tin fondo i na e momento aki nos falta fondo i nos por nos por risibí esaki dor di un ekonomia fuerte. Dus espesialmente mi a pone hopi atenshon na e stakeholdersnan ku ta papia ku ta bin di e sektor finansiero, di e sektor di e sektornan di servisio, e dunadónan di servisio, pasobra einan mi ta kere pa e parti di ekonomia ta importante pa inkorporá nan den e programa di gobernashon, loke ta e kaso tambe. I tambe tin ke ber ku e moshon ku wòrdu aprobá awe. Einan tambe nos ta inkorporá e kombersashonnan ku tabata tin ku e diferente stakeholdersnan riba e tópiko di, por ehèmpel, e LWTF ku nos a trata awe. Den un reparticion asina nos ta yega na dos paraisi. Pero esei nan ta cosnan cu nos lo anuncia mas e siman kinan. Mi ta kere si a tuma nota bon di e plan di gobernashon di Raiz di 2017, e cover page, e cover ta ta papia di vakminister. I si bo tira bon riba bista di esun di 2021, nos a nos no a papia di vakminister. Nos a bisa si durante e kampaña ku depende di e ministerio, e karteranan ku nos lo haya, i si akaso den Raiz no tin e personanan ku ta welen i kapasitá pa okupá e puesto einanan, nos lo buska profeshonal. Pero mi ta kere den Raiz nos tin e personanan kapasitá, profeshonal i ku ta kla pa asumí nan responsabilidat pa traha na bienestar di e pueblo di Aruba.